Merhaba çocuklar. Bugün ormanın derinliklerine gideceğiz. Bakalım hangi hayvanlarla tanışacağız? Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bu hangi hayvan sence? Evet, doğru bildin. Bu bir maymun. Maymunlar ağaçlarda yaşar ve muz yemeyi çok severler. Bu hangi hayvan sence? Doğru. Bu bir kaplan. Kaplanlar çok güçlüdür ve ormanda sessizce dolaşır. Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir papağan. Papağanlar rengarenk tüyleriyle dikkat çeker ve insan sesini taklit edebilir. Bu hangi hayvan sence? Doğru. Bu bir kaplumbağa. Kaplumbağalar yavaş yürür ama çok uzun yaşayabilirler. Bu hangi hayvan sence? Evet, doğru bildin. Bu bir tembel hayvan. Günün çoğunu uyuyarak geçirir ve çok yavaş hareket eder. Bu hangi hayvan sence? Bravo! Bu bir jaguar. Jaguarlar çok hızlı koşar ve güçlü bir avcıdır. Bu hangi hayvan sence? Doğru bildin. Bu bir bukelemon. Bukelemonlar renklerini değiştirerek çevresine uyum sağlar. Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir sincap. Sincaplar ağaçlarda yaşar ve ceviz toplamayı çok sever. Bu hangi hayvan sence? Doğru, bu bir baykuş. Baykuşlar gece avlanır ve gözleri çok iyi görür. Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir yılan. Yılanlar sessizce sürünür, çok iyi kamufle olurlar ve bazıları zehirlidir. Bu hangi hayvan sence? Bravo! Bu bir fil. Filler ormanda yaşayan en büyük hayvanlardan biridir. Uzun hortumlarıyla yemek toplar ve çok güçlüdürler. Harikasınız çocuklar. Bugün ormanda birçok hayvan tanıdık. Maymun, kaplan, papağan, kaplumbağa, tembel hayvan, jaguar, bukelemon, sincap, baykuş, yılan ve fil. Siz en çok hangisini sevdiniz? Hadi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün hayvanları tanıyacağız. Ama bu bir oyun. Her hayvandan sonra bir sorum olacak. Hazır mısın? Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir köpek. Köpekler hav hav diye ses çıkarır. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir kedi. Kediler miyav miyav der.
Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Evet, aferin sana. Bu bir inek. İnekler mö der. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Aferin sana. Bu bir ördek. Ördekler vak vak der. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Evet, bu bir at. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Aferin, doğru bildin. Bu bir kuzu. Kuzular me diye ses çıkarır. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Aferin, doğru bildin. Bu bir kuş. Kuşlar cik cik diye ses çıkarır. Hadi birlikte söyleyelim. Bu hangi hayvan sence? Bravo, doğru bildin. Bu bir aslan. Aslanlar kükrer. Hadi hep birlikte kükreyelim. Bu hangi hayvan sence? Evet, doğru. Bu bir fil. Hadi hep birlikte fil sesi çıkarmaya çalışalım. Bu hangi hayvan sence? Evet, aferin sana. Bu bir ayı. Ayılar ormanda yaşar. Hadi biz de ayı gibi ses çıkaralım. Bu hangi hayvan sence? Evet, doğru bildin. Bu bir maymun. Maymunlar ormanda yaşar ve muz yemeyi çok sever. Hadi biz de maymun gibi ses çıkaralım. Hangi hayvan sence? Evet, doğru. Bu bir kaplan. Hadi biz de kaplan gibi kükreyelim. Bu hayvanı tanıyor musun? Evet, bu bir balık. Balıklar suda yaşar ve nefes almak için solungaçlarını kullanır. Kuyruklarını sağa sola sallayarak yüzerler. Balıklar suyun içinde sessizce hareket eder. Sen de bir balık gibi yüzme hareketi yapabilir misin? Bu hangi hayvan sence?
Aferin sana. Bu bir panda. Pandalar bambu yer ve çok yavaş hareket eder. Bu hangi hayvan sence? Aferin sana. Bu bir deve. Develer çölde yaşar ve çok uzun süre susuzluğa dayanabilir. Hayvanları tanıma oyunumuz burada bitti. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Daha fazla oyun ve şarkı için kanalıma abone olmayı unutma. Görüşürüz. Gel bakalım öğrenelim, hayvanları sevelim. Kedi der ki miyav miyav, yavrusuna deriz kedi yavrusu. Köpek der ki hav hav hav, yavrusuna deriz köpek yavrusu. Anne hayvan yavrusu var, birlikte gezer oynar. Anne hayvan yavrusu var, sevgiyle büyür onlar. İnek der ki mö mö, yavrusuna deriz buzu. Koyun der ki me me, yavrusuna deriz kuzu. Anne hayvan yavrusu var, birlikte gezer oynar. Anne hayvan yavrusu var, sevgiyle büyür onlar. At der ki yavrusuna deriz tay. Ördek der ki vak vak vak, yavrusuna deriz civ civ. Anne hayvan yavrusu var, birlikte gezer oynar. Anne hayvan yavrusu var, sevgiyle büyür onlar. Hayvanları öğrendik, yavrularını bildik. Sevgi dolu dünyada mutlu yaşar hepsi de. Hayvanlar öğrendik, yavrularını bildik. Sevgi dolu dünyada mutlu yaşar hepsi de. Anne hayvan yavrusu var, birlikte gezer oynar. Anne hayvan yavrusu var, sevgiyle büyür onlar. Yeni videolar için abone olmayı unutma.